Ni bula vinaka na turaga kei na marama, kei kemuni na taciqu kei na ganequ. Edai au na vosa tiko ena ulutaga na neimami lomani Jisu, me na qai sobuti koya na vakacegu. O keimami na Musulomani e kilai tu o Jisu me o Isa, S vaka-Islam, ka cavuti na yacana vaka-25 ena loma ni Kurani. E loloma vei Jisu kei ira kece na parofita na talai ni Kalou. Era vakabauta o ira na Musulomani ni o Jisu e a parofita ni Kalou, ka sa sucu savasava o Meri. Keimami vakabauta tale ga ni na lesu tale ki vuravura ni bera na siga ni lewa, me tokarua kina na lewa dodonu ka vakadruka se na. Keimami vakabauta tale ga ni na lesu tale mai ki vuravura ni bera na siga ni lewa, me tokaruataka kina na lewa dodonu ka vakadruka kina na Mesaia vakailasu, ka kilai tale ga kina na Antichrist. O Meri ka kacivi o Meriam vaka-Arapea, e tiko e dua na wase taucoko ena yaca me baleta e dua na tamata. iVakaraitaki yalewa na ka dina ni o Meri duadua ga ena cavuta na yacadra ena veigauna kece sara. E vakabauta o Jisu ni a cakava na cakacaka mana. Na veiyatuvosa e vica vei ira na cakacaka mana i Jisu, oka kina na nodra rai na mataboko, vakaduri ira cake na mate kei na vakabulai ira na tete. O ira na Musulomani era a sega ni vakabauta ni o Jisu na Luve ni Kalou. Ia era vakabauta ni o koya e dua vei ira na noda italai dokai. Era a lomani koya ka rokovi koya kei ira kece na parofita. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Kevaka e dua na nomuni taro, ni qai biuta mai ena vanua e vakarautaki. Ni qai tavi moce toka mada, ena dua tale na noda veirogoci domo tale ena dua na gauna ka tarava. Ni kalougata tiko, ni sa moce.